wazot aiccí, añárar dhoilla aró zedún musolman duniyait asé, ún bekkún ki dórmo ola? Mató na ze? Añára bekkún ki dórmo ola? Islam dórmo ola. Añára Islam dórmot golibolla, Islam dórmo kobul goríbolla, Islam dórmor maze pawan goríbolla Allar hañsé dorhás dilam né? Mató na ze? Allattú maggílam né? No magi. Allah zate pake aññí de onore maga sára, kúñza sára, dorhás diya sára, Islam dórmor maze bótti goráiye de, Islam dórmor maze cámil goráiye de, Islam dórmo ola aññí de onore Allah banai diyan, Allah aññí de onore beci bálai goijjé né hom bálai goijjé? آدمیت دادۂ بس مسلمان کرده‌ای، ای خدا قربان شوم صبر سا کرده‌ای. Allah, tui de añáre musolman banaili, musolman ólor bútore abar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaili, Allah, tui de añáre beci bálai goillí. One ze, iín hoitó mone no hoó de ki Allah abar one ze, óde Allah bálai goijjé hoór eriya bazi, táibolla gór gan uddá nái. Findíbolla hoor nái. Hattá ke hon decitta hoibólla Ruáingattú decó nái. Asé? Mató na ze? Ehón sára duniyair belure de Fiji óite belgóla de Brazil foijjonto, Kaba Mere Bungor bútore zeto duniya asé, honó ekkán decót Ruáinga nái de asé né? Mató na ze? Ruáinga sára decó nái, Ruáingattú decó nái. Ruáinga sára decó nái, Ruáingattú. Tóile Allah añárar ki bálai goijjé de? Bái o dustó ar buzurgó, امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ عجز والے بھی مست میں پندارا بھی ہے۔ ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سکڑا ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی۔ Allah, añára musolman ól baade tor nobir ummot ól duniyair maze aró beci asé. Kafer, mucerek, yahud, nasara, munafek, mojus, zindik ól, beiman ól duniyair maze zedún asé, uno añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot one. No né ki ze? Uno añárar nobir ummot no né? Allah, añára musolman ól baade tor nobir ummot aró beci asé duniyait. Ere bútore salak ó asé, sotur ó asé, bekuf ó asé, elomdar ó asé, elomdara ó asé. Allah, duniyair maze cotacoti, lakalaki, miliyon miliyon, biliyon biliyon manúic ól en asé de, zuúnottu Allah, tor nam dóille uddúa duniyair maze gom no la. سکڑا ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Cotacoti lakalaki manúic ól Allah, zuúnottu tor nam dóille uddúa gom no la. Allar nam dóille gom la de manúic beci né duniyait? Allar nam dóille gom no la de manúic beci? Mato na ze. Allar nam no, Allah nái hoó de be, nauzubillah. Ki Allah re, Allahu. Mole óile moille uribo hoó de, hoó uçé de. Añáttu baba moijjé de, aijja 40 bosór de, aijjó no uçé de. Añáttu mamma moijjé de, 50 bosór, aijjó no uçé de. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. Ó, wada dór din bicí duror hotá. Allah asé hoó né nái hoó? Mato na ze. Mato na ze. Allah nái hoó yá bicí né asé hoó yá bicí? Nái hoó yá bicí duniyait. Somo baiththá dai, Sanlaisa nodir. Allah, tui Allah nái hoónor baade, tui Allar nam dóille taráttu gom no ónor baade, tará dine din bór nicá hanot ónor baade, nicá dine din bór lenda solonor baade, dine din bór zena gorát tákonor baade yó, رحمتی ہے تیرے اغیاروں کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو بے شعر مسلمانوں پر۔ Allah, tará tor nam no dórer, tor nam dóille taráttu gom no lar. Tui Allah nái dé hoó buli hoór tará. Baade yó Allah sailé, tará solafira sailé ar dóilla tor rahámot bekkín tarár bútore furaiya. Tará soredde garí deilé ar dóilla. Ítara soredde garí Nuha, kar, maikru, lengkru, faizru, faradu. Ki supar supar garí. Musolman solidde añára inka thon thon. Sai siti uça fore. Onno luwar rodot bari hái baggula uçé de. Musolmanottú soribálla garí nái. Tará táke de gór sailé, ín hotala hísab uddó nái, ín tala gonibar cót musolmanor matát tekka fori zagói. Ó baade yián hotala gon zai. Kembottú manúic hodún dhaha bicca estemat giyé de ére. Ítara ken mosot tói aró bazar goittó giyé de ére. Bilding ekkán deikké de dúnno usol. Ítara ezzon ezzon hoódde bóle, baade kembot zai gofi faribá ni, yián hotala gono. Goner de ére gonte gonte 8 10 tala goinné. Ek, dui, tin, sair, hoódde indú tekka fori giyé. Tarár bildingor tala gonibálla musolmanor tekka fori zargói. Musolmanor gór hoibálla golibar somot niuri gola forer. Musolmanottú táibálla gór nái, solibálla garí nái. One ze? Mato one ze? Allah añáráre ki bálai goijjé de ére? Allah, añáráre ki bálai goijjós tui? Musolman ódde unottú ekkán solibálla garí yó nái, táibálla ekkán gór nái, fiñdibálla hoor nái, háibálla bát ó nái. No buzó? Diyé de 13 kuzi, uno bekkún añçá. Háile motor pressure bari zagói. Ítara bákka de deile, ruúl mas, hatal mas, kural mas, datira mas, guilla mas, baila mas, hala ica, súa ica, bodal ica, thénga ica. Supar supar hána hár. Musolmane hána hár de fitkala, hala dañra, tela fuña. Ki bálai goijjé de Allaye añáráre? Bái o dost ar buzurg, ó musolman ól, táibálla gór nái buli, fiñdibálla hoor nái buli, háibálla bát nái buli, hon decitta hoibálla dec nái buli, lun lun am cobane perecan no óiyo, himmot no háraiyó. Kiyá hoi faro na? Añí onorare baiththá gorí hoói. Añárar decót zamai ailé rata kura zora né náki kuñri kura zora? Hé? Biyai ailé tiyai hotá, zamai ailé bákkuwa rata. Zamailla rata kura zora dhoóñr dhoóñr hánda goríyeré tole tole zul di sibiyen gorí fuainde át gola di hái félaibo buli mammaye rañdíyore horiya deci ziyán asé, deci zibá asé, íba átina golai tala mari aijjé. Hoçé golai? Átina buli sinó né tuáñra? Inno de, yóddo átina. Ere ki waz goittó fadde? Átina añára dekí de tuáñra no dos. Baiththá hotá kamra golai ki mari aijjé? Eddur buzó né ze hom az hom? Rum golai mató na ze? Kiyá fuainde át golai di ki gorí fori? E morotfuain hodún asé de, e hóraf no. Bát iskulottú aái mottore ene olat zaite age deci bekkún algai féla. Ere kiccú nai ra, masar uore gorí ekkán de kiyán lamaiyé. Ere deké de kunduri ekkán etóra. Fuaye hoódde, "Maiya, hála." Maye hoódde, "Fut, tor fuar dóri ar no hás." Kuráiba zorai di bekkún tuáñra zar borat taré di diyé né, tor baf tin din giyé de, tor bafolla raikké diyan. Íte hoódde, "Baba tará beci hába laiye. Yara háber thaim aiccé de." Bafolla raikké diyan oddo hái fela diba ki morotfua? No ze? Fuainde hái felaibo buliyóre. Zamailla raindé de kura gusor handa deci hore gola tala mari de. Mató na ze? Ze aiyó ze añárar decót mujjor aile zula hane. Zula. Mucór zula. Buzí hoódde no buzí hoódde? Mucór zula no há? Gorur zula há? Sualor zula há? Kurar zula hái de asé né honikka? Kurar zula háiye né? Ze kura zoraiye, kura gusor handa, kamra gola tala mari ijje de. Zula há? Aste gorí loiyére dhengot tolai diye. Zerfua ziba e dhengot tolai diba. Zula felai di aiyóre góror maze ai uzu banai. Kuran Corif biccí zobar rani zat bukot loi. Fonnát zaibar cómot deké de, íbaye felai di zula íba, íbar maa loi hoijja dil de, ítaró lal kutta uggúa aiyóre hái felar, nizar goi. Zerfua duri duri maaré hoódde, "Ó ma, añáttu felai di di zula ba, ín tolla hoijja dil di ítaró kuñre hoódde, ó ma, aram óiya." Maye eén hoibo né ya? Óto, añáttu felai di di zula ká, añti ká, añár ducmonor kuñre háito. Dór fura foil mar goi, eén hoi maye. Fura foil ekkán zerfare diye, zerfaye zai kuñrore fura foil marer né? Maribo? Ki hoibo maye? Hé? Ó fut, felai di di kurar añti ducmonor kuñre háiliyo, bama piyaz nam cibu. Honókkan ocánti nai, kiyá? Felai odde mosóidor dointu. Bel uçí baade, hótom baade, roidor sisiri uçíle, doin ali batas aile, añtir bacor boiyar, zettót maze mosóidor maze foribó, mosóidor maincé hédmazire bisar dibo. Hédmaziye añáre dhaháiyore añár áte áte fela faibo. Yá kuñre hái felaile gom óiye né hóraf óiye? Mató na ze? Gom óiye né hóraf óiye? Hé? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot. Hádise kudusi. Hádise kudusi mani Allaye hoiye, nobiye ummotore funai diye de. Allaye hoiye de bole, "أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Kiyá hoó? Zamailla raindé de kura usra handa, hoçé golai tala mari ze? Kamra golai tala mari ze de hone? Maye. Raindé de halla? Zamailla. Tala mari ze de hoçé? Kamrat. Hoçé? Tinnán jinis asé, thík né? Bái o dustó ar buzurgó, hádise kudusir maze Allah formadde, ó banda, Allah óiye de ma, añára óilam de zamai. Thík né? Incáallahul aziz. Song goille misá no óibo. Añára musolman ókkol zodi kuale dóijje de óile, incáallah jonnotot zai faijje de óile, añára jonnotor dula né gulam? Mató na ze? Zamai né náki pablik? Hé? Zamailla ze mammaye kura zorai kamrar maze tala mari ze. Allah zate pake ar Allah en en jinis ól Tala mari aijjé de ekkán zaga asé, usi jaga ka naam hai jannat. Zaga yíanor nam ki nam? Hé? Jonnotor maze musolman ókkol, Allah zate pake en en jinis ókkol tala mari raikké de. Jonnotor maze rai diyé de, zin duniyar honokiyar soge no deké, zin honokiyar hane no fune, zin honokiyar dilot no guzore. Eilla eilla neemot ókkol Allah musolmanolla raikké né no raká? Mato na ze? Raikké né? Sohoze añí onora buzái di. Ehón duniyar maze, bái o dustó, duniyar maze bekkúnottún bare barik kuthá hathi asé de bóle Singapur edde Dubair maze. Hoçé ze? Singapur edde Dubai, Singapur edde ikká. Borma bade Malaysia, giya Thailand, Thailand bade Malaysia, Malaysia bade Indonesia, Indonesia bade Brunei, Brunei bade Singapur, yián to dhai. Dubai hoó de yián ekká dure no, yián beci dure no. Pakistan bade India, India, Bangladesh bade India, India bade Pakistan, Pakistan bade Afgan, Afgan bade Iran, Iran bade Erak, Erak bade Kuwait, Kuwait bade Dubai. Beci dure no. Sára duniyar ek nombor bilding hoçé? No mate. Edere hondi no mate. Ek nombor bilding hoçé? Dubai edde Singapur. Dubai edde Singapuror ek nombor bilding. Zeto cúndor gorí bañdibo bañdok, bilding bañdibar somoi ze illo bañdé, itin meçi né náki cúnar? Mato na ze? Konkor di di meçir né náki cúnar? Meçir. Balu di di inka? Meçi. Thík na? Kintu Allah zate pake musolmanolla ze jonnot raikké, jonnotor bilding, labinatum min fiddatin wa labinatum min zahab. Ekkán bóle cúnar it, ekkán rufar it. Jonnotor bildingor it kiyór? Ekkán cúnar, rufar. Dunu itor maze ze cemot diye, wa milatuhal miskul azfar. Cemot óibo de mushke azfaror. Wa hasabauhal lulu wal yakut. Jonnotor bildingor konkor lulu de yakutor. Lulu de yakut hoddin fúnni de no deki. Añáre forai de huzur ibáyo no deké. Deikké né? Mato na ze? Mushke azfar deikké né? Wa turbatuha zafaran. Jonnotor bildingor balu bóle mushke zafaranor. Mushke zafaranor balu, lulu yakutor konkor, mushke azfaror cemot, ekkán cúnar it, ekkán rufar it di bañdí di bilding duniyar kulor bútore honó decót asé na? Asé? Nai. Eilla jonnot Allaye raikké de musolmanolla né beimanolla? Ó musolmanolla raikké hoór eriya bazi. E jonnotot zai mori gilé kiyá? Bái o dustó, Allattú jonnotot zedún manúic diya fore, ún bekkún jonnotot donor fore. Jahannamot zedún manúic zaibar asé, bekkún jahannamot zonor fore. Oná gom gorí buijjó ze, jahannamottú uggúa manúic ó neeli ar jonnotot zoni nai. Jonnotottún uggúa manúic neeli ar jahannamot zoni nai. Zedún maincóre zedi Allah zare banaiyére di felanor fore. Buzái faijjí né, no buzón re? Zare zedi Allah banaiye, Allah zitarare eçe eçe mato na ze. Jonnotor gún bekkún hoçé giyói? Jonnotot. Jahannamor gún bekkún? Etunot Allah zate pake mout zare hoór, mout zare hoór. Moutore uggúa dumbar cókol maze aní. Dumba hoilé eçé hodún hanba bolboilla sóol naiya. Eilla bolboilla sóolor cókolor maze moutore aní. Hozorot Zokoriya alaihissalamor fua Yahya alaihissalam asé de uwa. Yahya alaihissalamor átor maze Allah dó di. Jonnot ola de jahannam ola bekkúne deké fán gorí. Jonnot de jahannamor maze Moutore bol boilla solor dumbar cókolor maze aní, Yahya alaihissalatu wassalame beggúne deké fán gorí moutore zor gorai di félaibo. Subhanallah. Moutore ki di félaibo? Mato na ze. Moutore zorai donor fore Allar torfóttu forictá óle, Allar ejazot loi forictá óle maik loi loi dhoóñr dhoóñr gorí dhak di di hoói dibo. Ikká soóze, foóila cúrur maze jonnot olar ikká hétab gorí Allah zaate paker icára loi forictá óle dhak mari hoibo, "يا أهل الجنة خلود ولا موت." Ó jonnotot aiccó de manúic ókkol, aijja lóti hámica kúci añcir maze tákiba, ar tuáñrar hañsé moot no aibó, moot no aibó. Tuáñrar hañsé ki aiyó ni nái? Mato na ze. Ar moribá né? Yar fore maik firaiyóre jahannamor ikká dibo. Jahannamor ikká di forictá óle hoibo, "يا أهل النار, ó jahannamot furodde manúic ókkol, خلود ولا موت." Aijja lóti furafuri táiba de, ocántit táiba de. Aijja lóti tuáñrar loi moot aiyó ni nái, moot aiyó ni nái. Tuáñra yó no moribá. Tóile bái o dustó, añí onorare eén hoitó somodde, jonnotot gile mora foribó né? Mato na ze. Mora foribó né? No foribó. Jonnotor maze moot aibó ni asé né? Nái. Onno moilla miri bázi. Ere baze manúic, bura manúic asé de moribálla arzu gorí dilla no. Kiyá? Buri báiyo mori giyói. No buzó? Futor bouwe zala no zala dara. Futor bouwe, órolla buli góror maze mobail sai no farer. Etolla góror maze boi táile ki hoó? Hé dhaba, ere ki? Mosjid zogói na hoó. Kintu neile gattala di aiye, fuainde sokka kela dun hoó de ere ki na na, mosjid zogói na. Kintu neile bazarot giye, sodor olode mamu ere ki, mosjid zogói na. Kintu dhekka dhukka hái, mosjidot giyé imam sáb hoó de mamu, azan dite aró 1 gónta asé ere ki. Sónga sún ere hañci hañci letto félai félai. Zo! Besara aram hoó de, eto manúic mori zargói, añár laga mon no aiyér. Bura ói giyé de tolla. Jonnotot gele no mori mori bura ówa foribó né? Mato na ze. Rosule formar de, "وأن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا." Ó jonnot aiccó de manúic ókkol, aijja lóti juan táiba, ar bura no óiba, alhamdulillah. Jonnotot gele ki óni nái? Moloi sáb uggwá waz goijjé de, bura manúic jonnotot no zaibo. Bura uggwá tiyai hoó de, moloi sáb, bura manúic jonnotot no zaibo? Ó no zaibo. Ei tui hoicca maille fún gorí waz, wallah billah tor waz no fúinno. Bura manúic jonnotot no zaibo, irar waz no fúni ki óiye de ara boya. Jonnotot gele bura óni asé né? Hoó de bura no óile óibo na bazi, aram ói, añí aijjó 30 no furai, aram ói. Añáttu hodin biyaram óibar né? Diabetes hoó, pressure hoó, heart hoó, dengue hoó, mengu hoó, malaria hoó, pneumonia hoó, sifu hoó, bifu hoó, bekkúnore añáttu bazi aram ói. Jonnotot gele bura no óiyum, thík asé, biyaram óibo né? Mató na ze. وأن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Ó jonnot aiccó de manúic ókkol, aijja lóti aram táiba, ar tutele biyaram no óibo, alhamdulillah. Jonnotot gele ki óni nái? Mató na ze. Biyaram no óile, bura yó no óile, mout no aile, juan táidde óile, ho bosór de juan bole hoó faro na ze? Ke soó ze? Jonnotor maze añí gele añár boc óibo de 33 bosór. Ho bosór ze? Mató na ze? Añár Allah hodún bou no raké Allar maze jonnotot? Húr ókkolór boc óibo de 18 bosór. Ho bosór ze? Maiyafua loi morotfuwa loi ho bosór bec kom óiye? 18 bosór de 33 bosór, ín hoi no fare de niki? 15 bosór bec kom. Ho bosór bec kom ze? Ho bosór bec kom? Maiyafua ho bosór cóñço? Morotfua ho bosór dhoóñr? Yar are bou ane dile maiyafua dhoóñr né morotfua dhoóñr? Ítar boc óiye de 20 bosór, maiyafuar boc óiye de 30 bosór. Ibá etodin ór din fare bái gos cóliya giyé ar foicá kissú óiye ar, kintu iPhone uggúa diyé mottor ite ham gorí félai fare. Ítar boc óiye de ho bosór? Mato na ze. 20 bosór maiyafuar boc no hádibo. Hádisot asé, maiyafuar boc morotfuar bocóttu baré cóñço ówa foribo. Kiyá hoibar né ze? Añí onorare ehón hoilam de, aib no goijjó ze onora. Morotfuar boc 20, maiyafuar boc 30, en óile morotfuar 30 ot diya maiyafuar boc hoddúr óiye hoó sai ze? Onora waz buzór de né, fúnor de, dhoóñr gune bone mazé gura bainde na, bone mazé de. Íte maiyafuar, morotfuar boc 20, maiyafuar boc 30, biya gorér diya. Morotfuar 30 ot diya, maiyafua hoddúr óiye tóile? 40. 40 óile, añárar decót uggúa segga bung asé de, 20 óile buri. Ei hísabe 40 óile ho buri? No mato. 40 óile ho buri? 30 óile ga biric. Morotfua biric óiye, maiyafua ho buri óigiyoi? Dui buri óigiyoi. Íte górot gele mottor mocúr maze goilto saile, bou, ódde jama tomar nam lagai dila bolla, eçé ki? En hoó de kiyá, ibá ki óigiyoi de tolla? Dui buri óigiyoi de tolla. Etolla maiyafuar boc morotfuar bocóttu aró ki ówa foribo? Cóñço ówa foribo. Iín no saá añárar decót. Cóñço ne dhoóñr, hala ne ranga, gucthí gom ne hóraf, iín no saá. Zibá diba zite no loi. Zoutuk sai biya goródde. No buzó bolla? Zoutuk sai biya no goríba. Allah añáráre zoutuk sai biya gorónottu basi táibolla toufik ata formok. Háirok, añí jonnotot gele añár boc óibo de hoddúr? Mato na ze? 33. Maiyafuar boc óibo de hoddúr? 18, ek rewayot. Dusra rewayot maze leikké de, وكواعب أترابا. Kuran Pakor sura Naba maze asé. أترابا mani أي مستويات في العمر. Maiyafua loi morotfua loi jonnotor maze boc óibo de fuan fuan. Morotfuar boc 33, maiyafuar boc 33. Eçé barabari nai ar. Ki nai de? Barabari nai. Kawaeb, maiyafuaindor cúndor ki hoó sai ze? Maiyafuaindor cúndor sul ne? Cári ne? Nalunda, pokza, lendada, menda, sepper, uan ne? Maiyafuaindor cúndor ki? Allah Kuran Pakot formadde, ze maiyafuaindor bóle aib no goijjó ze, cágirittón asó, fuañijja aijja asó, egana uccí asó, murubbi, maa bafor boicca manúic asó, Kuranor maáni boyan gorór modde, facai gorór modde no, facai goríbar adot añárattú nai. Allah Kuran Pakot formadde, kawaeb, jonnotot dibo de húr ókkol ziín añára, jonnotot gele ze húr ókkol añára faiyum, añárare dibo Allar. E húr ólor bóle sina bicí fusól óibo. Alhamdulillah. Jonnotor húr ólor ki fusól óibo ze? Sina fusól óibo. Sina fusól óibo hone hoór? 70 zura hoór findile, 70 zura hoóror baáttu maiyafuar nolar bútoror fáñs dahá zaibo. Ekka ekka cúndor óibo né, beci cúndor óibo ze? Ó Allah. Rosul sallam hádis córifot formaiye de. No buzó? Allah, añáttu bou uggúa ainné de aram hoilé cúndor óibo naki? Aram ibáre rumot golaile lait no lage de, ibár forot bakké félai ibáre. Bou ainné de ibálla rum for óiye de naki duniyai for óiye? Ita no buzé de. Eé? Bou ainné de añár górot ibálla rum for óiye de né, kamra for óiye de naki duniyai kamra for óiye? Kamra for óiye de. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض. Jonnotot dibo de húr ólor bútottu uggúa húre duniya uddú ekka gorí hát di saile, Bilule de Fiji óite Belgrade de Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna 14 dinna sanulla fán foórola ói zaibo. Alhamdulillah. Jonnotor húri ne ekka ekka cúndor ne beci cúndor ze? Mato na bái. Zeto cúndor óibo gobazi, Allah billah, añáttu baba ya Allah. Dhoóñr maincór zerba guainna de bóle cúndor sai, haram. Añálla górot gólte gólte, Allah billah, gór añálla jahannam ói giyói de, haram óiya. Duzuk ói giyói de añálla gór. Kiyá? Añár bou añáre ki zala zalar hoó aró ni? Ere maiyafuain de cúami ókkole zalar de hodún asé né? Mato na ze. Kiyólla zalar de hoó fare na ze? Ere maiyafuain de zalanor ekkán mani asé. Ki hoó fare na ze? Beng uggúa ibá añátiri laittá de, laittá no. Hare? Añár talto bái no mater de. Hare? Moloi sáb uggúa dekkíyore hoódde bóle, hoódde beng ibá ekká añátiri lati mare. Forinna fuaindóre dhake hoódde bóle, uçán beng ibá dóri só sai, duñrai dóijje. Dóri baade saádde kissú nái. Lati mare. Moloi sáb hoódde ibá siri félo. Beng siri félaiye, siriyóre saádde, aib no goijjó ze, beng íbar fundor maze bóle ekkán sarinna foicá asé. Ki foicá? Sarinna foicá óile itará no sinibó de. Sarinna foicá sinón na? E waz kó beci dur. Sarinna foicá hoóde ek thiyare sair borat gorí ek borat. Le bun to bun. Ek thiyare sair borat. Ere añctho, ek thikka foicá nái ya? Ta ek thikka foicá hodún nái? Éilla ek thikka foicá fán hodún age sarinna foicá accíl. Ín tuáñra no dehó. Bengor fundor maze ki baijjé de? Oná no mato ká? Sarinna foicá baijjé de. Sarinna foicár gorome benge sóge no dekí hare laittar. Mato na ze. Ere kempor maze yó maiyafuainde añátire laittá fán cúamire laittar de. Ibá fonná foraiyóre 13,000 gua thiañ fa. Hó házar gua ze? 13,000 gua thiañ fa de yían loi benge añátire laittá fán laittar de maa boin hodún asé. Cúamire hodikká. Itiya ecerak fori, fozoror nomaz fori ecerak foribólla boiccé de mosjidot. Etor ma kol maze 53, 43, 93, 73. Ye. Yo, tui ora, ite hoódde mosjidot ecerak fori diya. Ecerak marot de kiyá? Górot giyé de hoódde, engori kiyólla dhaka yo, añáre dua di gori. Kiyólla marot de. Eto beça en mori zar goi, tui kiyólla no mori táki usgar mo. Telinna de cirgin bát, uá de cirgin salon, hori argin sobzi, fuain fonnát tuali dicó né, añí zari goi. Hori zar goi de. Hé? E hoi maiyafua morotfua loi naformani goródde. Maiyafua loi tutai matódde maa boin ólle kemfor maze cót cót né házar házar. Mató na ze? Ze? Cúamir loi tutai matódde maiyafuain beci né hom ze de? Matibar age mattíl né nila? Mató na ze? Añára murubbi ókkol tu zole zo aram óiya. Mattíl né honódin? No mate. Yá mater né? Kiyá mater de? Bengor fundot ki baijjé? Foicá baijjé. Bengor fundot foicá badiyóre añátire laittá fán. Cúamir loi naformani goródde maa boin ólle. Cúamir loi tutai matódde maa boin ólle. Cúami boro né maiyafua boro? Gaa gottóre hon boro? No mate. Maiyafua boro. No buzó Allah de. Izzot cormane hon boro? Mató na ze? Kiyá? Iya, en hoilé morotfua boro de diyan wajab bole. Hoón de. كما رواه في تفسير ابن كثير. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ayat ibár tofsiror maze Ibne Kasir lekédde, maiyafuaindór uottú morotfuare fozilot diya giyé de bóle diyan. Hoón de? Ekkán óilde Wahabi ar ekkán Kosobi. Wahabi mani Allaye morotfuare soddar banai diyé de maiyafuar uottú. Ede maiyafua en óile háribo né? Añáre ekká soddar banai no de en óile háribo né? Kiyá hoór na de? Añára Arkani huzur eçé keda waz dai de, añára ustada, añára ustadji, íbar nam to añára dóri no fari. Eddur hoile onora buijjó to, Sabbazor murdo bái cíli fari. Íba bóle Hathazari bonna foribecót, uggúa bóle jonoza óiye baricá, zum zum zodder. E zomana hoito rastagát bekkín ki wa? Duna nai, mittá. Tarfore rastar maze zod dile fúnno óibo na? Te huzure bóle asóre uzu banaite laimmé de zuta findi no fare na? Uzu banaibar somot cúndor gorí zuta duniyan dui, ekkán bóle ezebar loiye, arekkán ezebar loiye. Huzur tiyaloti dok. Ekkán ezebar loiye, arekkán ezebar loiye. Dekíyore manúic uggúa hoódde bóle, "Huzur, zuta kene fokete?" En hoór. Te huzure hoódde, "Eta har zuta?" Hoódde, "Onor." "Ta amar juta amar fokete dhukaici, apnar ki somosya?" Sabab lamati, na le lamati. No buzó niki? Añár zuta añár zebot loile ar mati faribo né? Mato na ze. Zen zutar girós huzur, tamam duniyar maiyafua morotfuar girós hon? Maiyafua morotfuar girós hon? Allah. Maiyafua morotfua banaiye de hone? Allaye. Allah maiyafua morotfua banaiyore Allah formadde, añí maiyafuar uottú morotfuare soddar banai di, tui maiyafua mati no faribi. Faribi né mati? Añár zuta añár zebot loi de ar mati no faribi. Thík né? Na mato kaze? Umme Salama hoódde maiyafua íba. 11ta baizar goi, hotá tai giyé. Háiro ki añár hoódi. Umme Salama hoódde íba Rosul alaihissalamor bibi. Íba ki ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi íba hoódde, "Ya Rosulullah, laitana kunna rijala." Añára zodi morot óitam bóliya, fajahadna, añára jihadot zai faitam. E duniyar maze Allah ayat nazil gorer, "Lirrijali nasibum mimma iktasabu, wa linnisai nasibum mimma iktasabna, wa salullaha min fadli." Allah morotfuaindóre ziyánolla banaiye, morotfuainde yián gorí sóab faibo. Maiyafuaindóre ziyánolla banaiye, yián gorí maiyafuainde sóab faibo. Ó maiyafua, toré ekká morotfua no bana hoi tui sual no goris. Thík na? Na mato kaze? Tóile íba morotfua barik né maiyafua barik? Mato na ze. Ene maiyafua barik kolar de aram óiya. Añára morotfuainde 50 kezi ola soli bossá boi fare né? 50 kezi ola soli bossá morotfuainde boi no fare? Eto barik kol de maiyafua sai, íbar uggúa tuli de 50 kezi ola. Faribo né? Kiyólla morotfuar fuan kualaito sódde tu. Benge añátire laitté man laitté ódde. 13,000 gua tiañ loi. Zaiba goi niki ódda? Akku. Aijja. Ekken zor goiya. Salam alaikum. Ekka salam talam di zaiyo na, amaz gom. Airok, beci lamba ói zar goi. Ikka sohoze. Tóile en hoito somodon na re, maiyafua barik né morotfua barik? Hobo zai barik. No mate. Ekkán óilde Wahabi, Wahabi mane hoilam de yián. Allaye morotfuare maiyafuar uottú soddar banai diyé de. Arekkán Kosobi, Kosobi mane, "Wa bima anfaqu min amwalihim." Añára decót morotfuainde hamai kulai aine hara haba de. Tóile hísabe morotfua barik né maiyafua barik hoó sai ze? Te maiyafua morotfua barik ódde óile, morotfua dhoóñr ódde óile, ustad dhoóñr né cagiritfua dhoóñr? Tóile cagiritfuattú ustad loi zezu mata foribó né, naki ustadottú cagiritfua loi zezu mata foribó? Ustadottú eñgua foribó né? Uddú, ikká esai ze, Allar waste, meherbani onor fot dóri, añálla lula faní lon asé, eñgua foribó né? Eñgua foribó? Hei, ke? Añálla lula faní lo, thík né? Ite faní aní keén hoibó, huzur faní anní ze? No niki ze? Tóile maiyafua morotfuar bútore hon barik? Hon dhoóñr? Tóile ita maiyafuattú keén hoó foribó, ó cuami, one hoçé asó, hána baijjé, aiyó háilo ai. Eén hoó foribó naki eén hoó foribó? Ói, tui hoçé ikká bát háilo? Lappor lappor kuñri aban dui goras háilo. Eén hoó foribó né? Hé? Yá hoódde uón, benge haré laittá de? Ze? Benge átire laittá de. Bái o dustó ar buzurgó, فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Andár gor ratiya zodi gútgúti andár kuar maze zodi áñçiyóre lamar bazar zai, doóintu gari ekkán aiyé de yíanot uçí Koksbazar giyói. Ite yían Eslam no hoi no fare, Saudiya no hoi no fare, Burak no hoi no fare, Hanif no hoi no fare, Marsa no hoi no fare, Terak no hoi no fare, no buzí falla ze, Damfar no hoi no fare, kiya? Kúa de añdár de tolla. Kocsbazar lami saá de bel uiththé, añdár asé né? Kúa asé né? Kúar zetó kúa zaiyóre añdár giyé goi, kúa giyé goi. Ettór maze ki gari hoi faribó né no faribó? E bibi, duniyar añdárit fori giyós goi de, sóorir loibbót fori sók gúri giyóre, sóoror loibbór maze fori sók añdár ói giyé goi de, suamire sóke no dóre. Háilla beinna zettór maze foicá zaibo goi, sóori zaibo goi, koborot zabi goi, ettór maze suami ki jinis buzí faribi. Keéngorí buzáitam de onora, buzí faijjó de onora? Hé, Allah añáráre, añárar bibi ólore, suami ólore kodor goríballa toufik ata formok. Háirok, eñgót zailam de onora, añár waz ikká hoçé, añárar bibi óle zen añáráre duniyait zalar, jonnotor húr óle añáráre zalaibó né? Mato na ze. Cúndor hoó dóire bazi haida fol tita beci. Jonnotor húr zetto cúndor beci hoó, úne zala no zalaibó de aram óiya. En hoibó bóli, jonnotor húr óle añára bóle jonnotot zaibar agottú lóti añáráre ceer fori fori barái loibó, barái loibó. Ki fori fori? Ceeror maze ki hoibó bóli hoó faro na? Ín lamba no hoódde añí onoráre. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الراضيات فلا نسخط، ونحن الناعمات فلا نبعث. طوبى لمن كان لنا وكنا له. Jonnotor húre hoibó de ceeror maze, نحن الخالدات, ó dulabái aiyó, añára onorár fúañti nitti tákon na. Tákiyóre zalaiyum de no, نحن الراضيات, añára onoráre nitti razi raikkóm de. Razi ki loi raibó? Óde نحن الناعمات. Allaye añárar bútore onorálla ófurani neemot diyé. E neemot ín hábai hábai tuáñráre añára nitti razi raikkóm de, aiyó, aiyó, ói. Ceer fori fori jonnotor húr óle añáráre barái loibó, alhamdulillah. Zeilla kura usra handa, mammaye dulabáiyolla rañdíyoré thala mari aijjé dé, fuainde no deké. Allaye musolmanolla jonnotor maze naz neemot raikké dé, ín duniyar beiman óle sóke deikké né? No mato ká de. E faiyum dinor acá loi, ehón duniyar neemot no buzó Allah de, duniyar bilding, duniyar gari, duniyar pelen, duniyar pawar, duniyar cúndor, duniyar no buzó Allah de doulot, duniyar foicá gorí bekkín. Bái ó, zeilla kura zorai rañti hoçé felai diyé. Mato na ze. Duniyai di, duniyar kulor bútore zedin asé bekkín felai diya kura rañti. Kura rañti há diba, sair thenga kutta ne? No mato ba. Duniyar neemotor fisá fore diba, dui thenga kutta. Ho thenga kutta ze? Hók goi ítara ín felai diya añti. Añárálla hoçé asé? Mato na ze. Eçé de ho, eçé ho. E añárálla hoçé asé? Rumor bútore ki maijja asé? Thala maijja asé. Hádde ítara ín ki hádde? Añti hádde. E duniyar bilding, duniyar pawar, duniyar doulot, duniyar foicá, bekkún akérotor mukabelar maze gele ín biccá nola no ze. Hóde one hóde ire haram ói za, ín tui biccá nola. En bóle añára baiththá gorí mesal diyé. Ekká sóde añára saide, añár bái ukkura saf tarar do, añára moulovi sáb tola bekkún cúndor gorí mes loiyóre, sufar gorí ekkán biyar hána háito boiccí. Ful tula tulir hána háito boiccí. Etor mo fuaggúa aiccé hóde, "Nana, nana, huzure hailla wazot koiyé dé, añára bóle bekkúne mar feçor maze bóle hái ne badur hún háilam dé haram óiya." Fua zibá yó hoór íte misá óiye né asá hoiyé? Mato na ze, añára mar feçor maze hái ne badur hún háiyi né? Yián ok hotá né misá hotá? Ok hotá hoónor baade yó ze nanaye fúinno óite hoódde, "Uçó, en mozar bát kébar aiccó né ki, hái ne badur hotá hoódde, uçó, walla billa hok re, hok, hok, gora cúdujje." Ó, bazi bumi aidde uçó haram óiya. Kiyá? Mar feçor neemotor hotá, hái ne badur hotá, duniyar neemot lot faiyóre, háibar somot ze mar hái ne badur hotá hoilé bumi gorani aiyé, thík na? Jonnotor naz neemot loi añí ec goijjóm de thaimor maze duniyar neemotor hotá hoilé hogorani aibó. Ki gorani aibó? Hogorani aibó. Etolla duniyar neemot ín hothíng ki, kiyór añti? الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Duniyar mora sira tuadún dui thenga kutta hók goi. Duniyaiyanor dam Allar nozdik asé né? Ere kemfor maze bekkín besa za, aram óiya. Badam baja, cabaile cabaile maza, mobail di fai, cul di fai. Ín onora fúno no, onora fúinne ki añí fúni de? No mato kaze, badam baja, cabaile cabaile maza, mobail di fai, cul di fai, tiañ di fai, foicá di fai, no buzo, no hoó, ere faní uggúa hái, ere botol uggúa háilla di beci besa za. Corbot uggúa hái, ere botol di beci besa za. Bekkín besa za. No ze, Allah dile añára letrin tala di din ó besa zar. Há. Bekkín besa zar né? Besa zar buli, masi deikkó né? No mato ba. No, masi? Masir foóir deikkó né? Masir fagor foóir. Ó ba, one no mato ká? Masir kiyór foóir? Fagor foóir. Masir fagor foóir besa za né? Eriya? Edún jinis besa de, masir foóir beiccé né? Masir foóir diyóre corbot uggúa faibo né? Badam baja faibo né? Zalmuri faibo né? Sokelet faibo né? Há? Masir fagor foóiror dam asé né? Há? Allar nobir pak zubane formadde, ó mor ummot ól, duniya iyanor dam zodi masir foóiror dútta háito, Allah duniya iyanottú beiman ólore ek tiras faní háito no dito. Duniya iyanor nozdik, duniya iyan Allar nozdik hoddúr dam nai. Masir foóiror eddúr dam nai de, tolla hái fare de. لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة. Masir foóiror dam nai. Etolla báiyo, hás gorí añára dec nai buli, findito hoor nai buli, háito bát nai buli, táibolla gór nai buli, lon lon amor cobane himmot no araiyó, perecan no óiyo, Allaye añáralla jonnotot raikké no raké ze? Incáallahul aziz, jonnotot faiyum, faiyum. Toi Allah Kurane Pakor maze 16 farar 20 fistar maze Allah zate pake Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Nobi, لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه." Allahu Akbar. Allah hoódde, "Nobi, duniyar beiman ólore di din saiyóre one sók tuli dom dóri sai no táikko." Buzá faijjó né no buzá? Duniyar beiman ólore ze nazo nemot di, doulot di, pawar di, cúndor di, foicá hori di, iín one sai, sók tuli dom dóri ki no táikko? Sai no táikko, kengori bazi giyé sai táke de. Íbar hoódde لا تمدن, sók tuli sai no táikko. Iín añí ítarare hoddin duniyar maze di de, emtihan goríbolla di de. Iín uzu one sók tuli no saiyó, one ki goró? وأمر أهلك بالصلاة. Allah hoódde onor fuain-fuaindóre one nomazor ordar goró. واصطبر عليها, one yó nomaz foró. One nomazor uore ehtemam goríyore, woktor uore nomaz one fori, onor fuain-fuaindóre yó nomazor ordar goró. لا نسألك رزقا, Allah hoódde añí onottú rizik no magir. نحن نرزقك, añí diyum de rizik onore. Thík na? Añárar rizik doiya hon? Beiman ólore di din ikká saá no forer. Allah añárare nomaz foille dibo né no dibo? Allah wada gorédde. Etolla añára Allattú nomaz fori fori magi, Allah, tui añárar rizik de, Allah, tui añárar jonnotor maze nazo nemot de. E hoi hoi magibálla Allah icá didde ki foribo, ki foró bole? Mato na bái. Ki foró? Nomaz foró. Yára nomaz fori né? Ek nomboror ebadot añáralla nomaz. Aijja añára hoicca fuaindór fozoror nomaz gúmot giyói. Meyó Delhi babu Celsir bol kéla sai, 4ta baze neittúi. Duinor 10ta baze uiththé de gúmot duara boiyó. Yá hodún neillá, Neymar Allaye bol kéla. Ar bol kélat giyá, ekkore zuhuror nomaz no fore, asor nomaz no fore. Hoicca fuaindór fozoror nomaz gúmot giyói, zuhuror nomaz sokka kélat, asoror nomaz bol kélat, mogoribor nomaz gaa dúat, ecar nomaz net tánat. Fúrai giyói. Yáttu ar ekkána burá mikká fua dui fuar baba zedún, fozoror azan dibar agottú gúmot uçí, adúya mukot abul biri galot di. Galla ailla beci loi, thiañ un zebot loi, bosta duna bot tole loi, ezon agottú ezon duñre de, horzar goi de, lamar bazar goi de, badam edde, mokka gula, zolfai, olomoti. Íin Allah duñre de fozor nomaz foijjé né? Íin tuái sair muá, tin muá, Rohingya bazar, Fitkala bazar, bou bazar, zamai bazar. No buzó, besedde, zuhur nomaz foijjé né, asor nomaz foijjé né, mogorib nomaz foijjé né, ecar to tai buk gore, baf dua, ai abul buri uggúa galat di diba, galot loi fori giyé de, taror fari ettór fori giyé. Ar amar fori giyé de, nomaz no fore. Hoicca maincé nomaz no foille, bura maincé nomaz no foille, ó fore nomaz honnúa né. Ó ehón hoilam de onorare, ei dhoba eçé ki, mosjidot zo. E hoi de bura una, uno besara inde nomaz foredde Allah zane, kobul gore né no óibo. Alhamdu ói no óiye, azan nano tine zane, kamat goitte óile hoi no zane, edin ezone kamat goitte na, ó kamat, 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 kamat. Biccác goro ya. Kamat hoi no zane. Azano tine zane. Fozoror maze azan dite saiyo na ze, eçé aram óiya. Han lagai dibo ni re zai. As-salatu khairur minan nawm. Azan. Eçé azan óni nai aram óiya. Uggúa no, no baze. Añára to zane zune de nodi azan. Tui bura maincé zeddur zane dur deri. Ítarare mosjid lagai dile no óibo. Inde morotfuaindor adal, inde maiyafuaindor ga, maiyafuaindor fozoror nomaz neçat táki no fore de aram óiya. Ítara sóore tán fa, zerfua dhoóñr gua dadi futuni fonná zoi, deri óile uzure maribo, e hoóde hottúi. Mosjidor bútottu. Ettór ma fua gura hoóde ma aigiyum, e hoóde. Maye hoóde za fut za, sai táki e ói, fuare leftri di bola maye maze maze ju, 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 eno. Eno gorí di hoór bútore. No mate wa. Hoile, mosjidor bútore. Neçat táki nomaz no fore de. Zuhuror nomaz faní boralla no fore, asóror nomaz mobail salla no fore, mogoribor nomaz fuaindore bát diya no fore, ecar nomaz fuaindore dud diyalla no fore. Giyói, maiyafuainde nomaz no foille, hoiccafuainde nomaz no foille, no buzó Allah de, Allah bile nomaz fore Allah de, gom gom maincé nomaz no fore de, fore fán gore tekké uggúa matat de. Ebbe no loibo tekké iba, iba musolmanor sonod diye de. Ar abar nomaz no fore tekké matat diye de asá. Maiyafuainde nomaz no foille, morotfuainde nomaz no foille óibo na? Allah formade, "Wa'mur ahlaka bis-salah." Ó nobi, one onor ahl iyalore, onor femilire nomazor ordar goro. "Wastabir alaiha." Baze manúic asé de nizor femilire nomazor ordar gore. Allah bile fozor azan dibar age uçí gal, gal hali gore de fuaindore. Sára besára gal hali gore de. Falanar fuain, dosorar fuain, nete kodde, kurur fuain, curur fuain. Uçó, nomaz fori lo. En hoódde baba, mosjidor bútore, sigaret uggúa tani tani bori. Baba no uçé nomaz foitto. Eilla hodún asé manúic. Nai? No mate wa. Allah formade, "Wastabir alaiha." Tuñí nomazor pabon táko. Tuñí pabon táki tuáñr femilire nomazor ordar goro. Rizik añí diyum incállah. Allah hoódde. Allah dibo né no dibo de? Etolla thaim beci ói giyé goi. Allah añára bekkúnore fañs ottó nomaz októr uore adai gorí, jonnotor azoli abodi neyamot faiyum de inor uore biccác gorí, duniyaittú iman amol banai zaibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لولا أنت لما اهتدينا، ولولا أنت ما تصدقنا، ولا صلينا، ولا صمنا، ولا ضحينا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا أرحم الراحمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا أكرم الأكرمين، يا ناصر المظلومين. Allah, añára hodún gunágar, ziyagar, hotágar, bodkar, nalayek, komzur. Raittor nicór amol azanor dorbar át tuli dua gorí, añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, guná goillé goijjí, riyazor mojlis ar nai de mane nai. Hakkani Rabbani ulamaye keram ól, murubbi ól, juwan ól, lidar ól, gura gura dudor zadu ól, foriya fuain ól, waz funiyóre fordar bútore át tuli munajator córik óiye de nekkar nekkar maa boinain ól. Allah, añára beggúne goijjí de guná loi corminda ói, ar zibonot no goijjóm buli pakka erada loi. Allah, beggúne toubaye nosuha gorír. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, maa baf, horori, ustad cagiri zedukkún duniyaittú furai giyé goi, Allah, tarár honó hóbor battiri nai. Allah, añárar murubbi ólor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Allah, kafer mucrikore hedayot de Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, alem ól, hafez ól, youth, student, teacher, cóñço boro, ari duri zedún asé, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Bangladecor rizikore farot gorí de Allah. Bangladecore develop gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, Allah, Rohingyattú bóle dec nai, Rohingya sára dec nai. Allah, dec sára Rohingya ólor zibonor gunáre maf gorí di, Allah, Rohingyare Arkanor giros banai de Allah. Allah, tui Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de Allah. Allah Rabbal Alamin, Arkanor koborostan, Arkanor mosjid, madrasa, moktob, hefzana, morkoz, gór bari, biça bari, beggín añárar ekká zai zai hañder bóli hoór Allah. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de Allah. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de Allah. Allah, Arkanolla mehénnot goródde báiyain ólor, murubbi ólor hayat sehétot borkot de Allah. Dine raite sókore gúm no di, feçore bát no di, nizor foketor thiañ hóssa gorí gorí Arkanolla mehénnot gorédde, mujahada gorédde. Allah, tui Arkanor mehénnot goríya báiyain ólor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tarár jan, mal, izzot, abrure hefazot forma Allah. اللهم انصرهم، اللهم ارزقهم، اللهم احفظهم، اللهم ارحمهم، اللهم افتح لهم، اللهم لا تردنا خائبين. Allah, añárar biyaram, añárar biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, bekosure banasé de kodi ólore halas gorí de Allah. Allah, neka sára maa boin ólor cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, Allah, añárar aziz Muhibbullah Malaysiar zominottú tái, Allah, ekkán mahfil ayojon gorí tottú ki mager tui zanos. Allah, fuawar aziyar mahfilore kobul gorí lo Allah. آپ مسافر ہر کجا باشد، وطن را آدمی دارد، چو بلبل در قفس باشد، چمن را آدمی دارد. Allah, musafiri zindigi gorédde muhúbbulla fuawar. Allah, jan mal izzot abrure hefazot forma Allah. Allah, fuaware gari gura eksiden, fulicor dóra fora, garittu bazai raikko Allah. Ze bebca gore bebcar maze borkot do Allah. Fuawar ma bafor gunare maf gori do Allah. Ma bafor matar sul zete dayat daraz gori do Allah. Bái boinaindor gunare maf gori do Allah. Allah, tana miya bibir gunare maf gori do Allah. Allah, uggwá morot fua faiyé buli hoór Allah, tui diyódde. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Allah, tui uggwá ze morot fua diyó, Raihan hoi nam raikké buli hoór. Allah, Muhammad Raihan fuawar matar sul zete dayat daraz gori de Allah. Fuaware aleme Rabbani, hafeze Hakkani banai de Allah. Fuawa ze hawattú silottú no nuare Allah. Fuaware cóitanor waswasattú bazai raikko Allah. Fuaware hayat daraz gori de Allah. Aleme Rabbani, hafeze Hakkani banai di ma babar holizare thánda gori de Allah. Fuaware ma babar hédmotgar, wafadar banai de Allah. Aijja fuar nam maze waz fora di, ze hána fina hábaiyore Allah, nasta masta di, Kurani mahfil ayojon gori Allah. Tottú guna maf sa de Moula. Allah, Muhibullah zibonor gunare maf gori de Allah. Fura Rohingyar gunare maf gori de Allah. Fura duniyar musolmanor gunare maf gori de Allah. Aijja ze tiya foisa hórsa goijjé inor behtorottú behtor bodola de Allah. Allah, sarmila bála amal fuaware beci beci gori Allah toufik de Allah. Kal kiyamotor maçor maze ma baf ori, dada dadi, nana nani, bái boin, ekela uci beggún loi ekkattha gori, sasa jeça, mo hala zedún asé beggún loi ekkattha gori Jannatul Ferdous foijjonto foóñsibálla toufik de Allah. Ze uçánor maze waz fora di Allah, Razi Muhammad Rofik, Allah, fuawar, Allah, dada dadi, nana nani, ma baf ori, ekela uci tana miya bibir zibonor gunare maf gori de Allah. Rohingyare bukot nozor raikké de yíanor zoriya banai fuawar bebsar maze borkot de Allah. Tana góror maze Allah borkot nosib forma Allah. Tana miya bibir zibonor gunare maf gori de Allah. Ar nati aindor Allah hayat daraz gori de Allah. Elom beci gori de Allah. Ma bafor hédmotgar, wafadar banai de Allah. Allah, e gór yíanor zoriya banai fura duniyar musolmanor gunare maf gori de Allah. Aijjar mojlisore kobul gori lo Allah. Ze mojlisor maze háziri di cóno boro hurkuma táki waz fúni de Allah, beggúne Allah mebar age age añárar zibonor gunare maf gori de Allah. Allah, añárare kobor azabor zara, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibálla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Ekká gole muúntu aiyó. Eilla do. Ezone no loijjó de. Ati ekku uçí diba kiya? Ada no uçá. Iyá táibo. Bakena to. Ne? Ne? Bakena. Ji. Bakena. Hai de.